Ćeš Darko? Da te mama vidi. Eno Miše. Gdje su šomi? Dobar, dobar. Hajde idemo, ovo je pravo, imaš tek dole stup negdje, ajde. Hoće se ovo tako. Hajde ovdje, evo ti ovdje. Mišo! Hoćeš tu? To je ona motorska. Pa vidimo li... A vole, iščapljene ili nije, ajde. Dobar jebo. Evo idem. Da. Vidi! Ode i u drugu! Najbrži si u Bosni, ajde, ustaj, ba, nema staja, ja. Nema šta vam. Darko, izgleda da će i tebi treba štitnik za čmar, a? Pa eno ti za leđa štitnika u autu. Ovo ti sad zavrtao, kako radi. Je dobro? Nisi mi dobro. Ja da probam i ja.